Hola amiguitos, otro de los aspectos del cuidado de la naturaleza es los animalitos que ayudan a crecer a las plantas y por ejemplo vamos a inspeccionar uno acá. Miren, vamos a mirarlo con la lupa. ¡Oh! ¡Guau! Miren, podemos ver sus alas. Y tiene una colita de rayas, es como una abejita. ¡Oh! Se nos fue la abejita. Ahora vamos a buscar otros animalitos. Miren, aquí hay una hormiga, aquí hay hormigas. Vamos a mirarlas con la lupa. Miren, ahí hay una hormiga con la lupa. ¡Uy, miren! Tienen varias paticas. Ahora vamos a mirar estas hormiguitas. Las vamos a inspeccionar. ¡Ay! Están caminando de arriba, unas hacia arriba, otras hacia abajo. ¡Guau! Tienen muchas paticas. Aquí viene bajando una. Y bajan velozmente. Esta está bajando despacio. Y miren, se compone su cuerpo de muchas, como de 3 partes. Y tienen varias paticas. ¡Guau, amiguitos! Los invito a que inspeccionen los animalitos que hayan en su casa.